Sí, sí, pero vean, también tipo, yo voy a ir a contar de mal, yo traje porque yo ya tenía armado el bolso y fue tipo, no, pero no sé si lo voy a usar. Por eso mañana me tengo que agarrar de nada y digo, bueno, si vamos a estar acá, quiero aprovechar esto. Estamos llenos, nosotros somos el 4, recién que tal, están bien. Pero bueno, a mí ayer yo tipo, estaba por doblar para mi casa y me dijo cómo quiero la llevar a la casa. La peor la vuelta a mi casa, no, le dije así que la yo estaba escuchando, entonces dije, ¿qué está pasando? ¿Sabes mi cagazo? Claro, mi papá tipo, el agua de mi auto anda tipo mal, lo está revisando y cargándola. Yo tipo, si te acaba el agua, no, fue re grave. Yo no tenía pensado el agua. Tipo, yo me empiezo a preocupar. Ay, tipo, me quedo doctor. Llamo a mi papá, no todos preocupados, el banco no, tipo, todo una boluda, no, el auto, y una cosa de cosas sobre todo, no sé, está tipo un montón, señor. Tipo, la concha de la lona, y más tipo, no, mañana te voy a hacer para que todo, tipo, mensaje, tipo, pero no, tipo, todo por no chequear el agua, la concha de la madre. No, mira, tipo, nada, mi papá, tipo, bueno, mañana, tipo, le digo que me hizo un tren. Yo, por ejemplo, a Dios y a todos los santos, nada, le prendió, y yo, tipo, a hacer el teléfono. Por suerte, alrededor de la capilla, como así, bueno, que tenía su vapor, entonces, tipo, era el que se pasó perdido que se me toma el motor. Mi amigo me dijo, bueno, no es tan cagada, pero